Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ хирӗнче кӗрешекен паттӑр салтаксен тӳпине виҫсе палӑртма та ҫук ӗнтӗ ҫав шутрах ҫар техники те историе кӗрсе юлнӑ. Сител ялӗнче вара Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартакансене халалласа ҫӗнӗ монумент уҫӑлчӗ. Ку вӑл МБ-13 ракетлӑ установка. Тепӗр майлӑ ӑна халӑхра «Катюша» тесе калаҫҫӗ. Ӑна Матвеев Дмитрий Матвеевича халалласа лартнӑ. Палӑка уҫма Сител ялне ҫав тери сумлӑ ӗҫченсем, тӗрлӗ ертӳҫӗсем, ҫар ӗҫченӗсем ҫывхарса ҫитнӗ. Нумай тоннӑллӑ ҫар техники халӗ ялти палӑк ҫумӗнче мӑнаҫланса тӑрать. В честь участника Великой Отечественной войны старшего лейтенанта Матвеева в его родной деревне мы открываем памятник. Памятник посвящен победе всем участникам Великой Отечественной войны и конкретно старшему лейтенанту Матвееву. Он воевал на «Катюшах». «Катюша» — это самое мощное орудие, средство залпового огня. Не зря артиллерию называют богом войны. Перед началом войны наши ученые разработали такое страшное, мощное оружие БМ-13 «Катюша». И уже в 1941 году наш земляк, старший лейтенант Матвеев, вместе с капитаном Флеровым, которого все знают, открывал огонь по фашистам. Старший лейтенант Матвеев победил в этой войне. И, к счастью, он вернулся на родину, долго трудился на мирном поприще, имеет большой авторитет, заслужил или заработал трудовой орден к своим пяти боевым орденам. К сожалению, в 1999 году он умер, но память о нем жива. И вот по просьбе односельчан, по просьбе ветеранов и участников войны мы сегодня открываем памятник. Я думаю, что эта память будет напоминать всем нам, что дорогой ценой досталась нам победа. Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ хирне Канаш районӗнчен вуникӗ те тӑхӑрҫӗр ытла салтак кайнӑ. Вӗсен ырӑ ятне асра тытса Канаш енре ҫулсерен ҫӗнӗ асӑну палӑкӗсем уҫӑлаҫҫӗ. С каждым днем ветеранов становится все меньше. На сегодняшний день у нас живых, дай бог им здоровья, осталось 15 ветеранов, которых мы ценим и чтим. Два человека с фронта вернулись званием Героя Советского Союза. Низкий им поклон за их подвиг, за их мирное небо. Мы чтим их подвиг. В районе установлено 118 памятников и монументов. Сегодня мы открываем монумент РСЗО «Град-1», символ русского оружия, символ русского духа. Паян каласа хӑварнӑ ӗнтӗ ҫӗнӗ палӑка вӑрҫӑ участникне Матвеев Дмитрий Матвеевича ракетчика халалласа лартнӑ. Паянхи кун кунта унӑн ачисем те пулчӗҫ, пархатарлӑ ентешсене тав турӗҫ. Пирӗн ҫемьере тӑватӑ ача пулнӑ. Асли пичче вилчӗ. Ир ҫухалса кайрӗ. Виҫӗ хӗр юлтӑмӑр. Пире аттепе анне лайӑх пӑхса ӳстернӗ. Нихҫан та пире вӑрҫса курман. Пирӗн ял чиккисем курман. Лайӑх пулма вӗрентнӗ. Халь те хисеплесе асӑнса пурӑна пӗр хӗле. Ҫулла кунта яла килетпӗр. А хӗлле кашни хӑй вырӑнӗнче. Пахчан тухап та. Ай деп, атте пулнӑ пулса йӑра усӑ паратчӗ деп, манпа класс килетпӗр. Кунта пулӑшатчӗ деп халь вӑл вилни уже миҫе ҫул ҫитрӗ. И то халь вӑл манса каймасть правда. Вӑл ҫав тӗллӗ пирӗн хаклӑ ҫын вӑл. Пирӗн ачисене нихҫан та хӑй вӑрҫӑра пулнинче каласа паман. Эпир Катюша ҫинчен вот кӗнеке ҫырма килчӗ Мускавран Афанасьев. Ҫавӑн чухне тин пӗлнӗ. Пире калать, сире тет, хӗрсене мӗн тума кирлӗ вӑрҫӑ ҫитчӗ тетчӗ. Вӗсем калаҫма юратман. Кайран уже ватӑлсан вот популярный пулса кайрӗ ветерансен чӗнесинче. Вот ҫавӑн чухне вара каласа паратчӗ. Малтан каласа паман пире. Каласа пар-ха, каласа пар-ха теттӗмӗрччӗ. Эй, сире мӗн тума кирлӗ? Хӗрсене кирлӗ мар вӑрҫӑ ҫитчӗ. Уява патриотла юхӑмсен пӗрлешӗвӗсем, кадетсемпе юнармейцсен класӗсем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кадетсене вӗренӳ вӗҫлени ҫинчен ҫирӗплетекен хут парса чысларӗҫ. Палӑк халӗ Сител ялӗнче мӑнаҫланса тӑрӗ. Ӑна пӗтӗм пуҫлӑхсем, ҫар ҫыннисем вӑй хунипе тӑратма май пулчӗ тесе асӑнать ял старости. Аслӑ вӑрҫӑна пирӗн ялтан 181 ҫын кайнӑ. 181 ҫынтан пирӗн 103 ҫын вилнӗ. Паянхи кун вӑрҫӑран таврӑннӑ. Таврӑннисем пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Матвеев Дмитрий Матвеевич самый пӗрремӗш ракетчик пулнӑ вӗсем. Вӗсен командир батареи Флеров пулнӑ, капитан. Вӗсем самый пӗрремӗш вӑрҫӑ хирӗнче БМ-13 «Катюша» тенӗ ӑна. Ҫавӑнпала вӗсем 14 июльте 1941 ҫулта Белорусси Республикинче Орша текен Орша ятлӑ железнодорожный станцинче ҫавӑнта нимӗҫ машинисемпе фашистсен машини тӗл пулнӑ ҫавсемпе. Пӗрремӗш вӑрҫӑ хирӗнче вӗсем Катюшӑна испытать тунӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑл техникӑсем ҫукка, вот эпир Град-1 ятлӑ ҫак техника. Ҫавна пула ӗнтӗ эпир патриотическое воспитание пултӑр ҫамрӑксене тесе ҫак техникӑна эпир лартрӑмӑр. Халӗ ҫар машини хисеплӗ вырӑнта, паттӑрлӑх палли пулса тӑрать. Ӑна Свердловск хулинчен илсе килнӗ. Ҫак пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама пулӑшакансене тав ҫырӑвӗсем парса чысланӑ. Канашского района Степана Владимира Николаевича. Палӑка уҫас хисепе Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ ветеранне Ямаш ялӗнче пурӑнакан Николай Якимович Якимова пачӗҫ. Аслӑ ҫулхи сумлӑ ватӑ патриотизм туйӑмӗпе пурӑнакан ял-йыша тав турӗ. Кӗрешӳ кунӗсем ҫинчен аса илсе каларӗ. 1943 ҫулта ноябрӗн 13-мӗшӗнче Ямашсем 13 тухса кайнӑ. Все приглашаются на общую фотографию. Иккӗшӗ таврӑнман. Вара эпир таврӑннисем кайран вара колхозра ӗҫленӗ, ялта ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ кунне тухса кайнӑ та 1950 ҫулта сентябрь уйӑхӗнче киле таврӑннӑ. Вот ҫич ҫула темиҫе кун ҫичӗ ҫул пурӑннӑ. Мӗншӗн тесен вӑрҫӑ пӗтсессӗн ҫамрӑксем ваттисене ярса пӗтерчӗҫ, служить тумалла пулнӑ пир пополнени пыратчӗ. Вара пире пирӗн тата тепӗр отчет служить тумалла пулчӗ. Ҫамрӑксене юрамасть, салтак шутне пыратчӗ. Вара 27-мӗш ҫулхисем пире улӑштарчӗҫ. Вот. Эпир Тубанс хулисем пуҫласа Кенигсберг хулине ҫитиччен утнӑ. Ҫанта эп радиста, радиста ӗҫленӗ. Сумка радиста и мӗн пулса штатсене шанса кайнӑ. Мӗнпур йышпа ҫӗнтерӳ ҫитмӗл ҫул ҫывхарнине халалласа салтаксен ятне асра тытса монумент тавра шурӑ сирень тӗммисем лартса хӑварнӑ. Ҫулсерен ҫак чӗмсӗр истори паллисем, йывӑҫсем тӗрекленӗҫ, чечекленсе ял-йыша савӑнтарӗҫ. Ҫынсем вара палӑксене сыхласа упрама шантарчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров, Сител ялӗ. Ӗҫпе ҫуркунне уявӗ ҫывхарнӑ май ҫӗр ытла ӑмӑртакан 15 ытла комплект медальсемшӗн Канаш тата Канаш ен хаҫатсен парнисемшӗн иртекен эстафетӑна хутшӑнчӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Канаш хулинче иртекен ӑмӑрту уйрӑмах йышлӑ иртрӗ. Спортсменсене пичет изданийӗн редакторӗ тата хулапа районӑн ертӳҫисем саламларӗҫ. 59-мӗш хут ӗнтӗ кашни ҫуркунне спорта, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче пӗрле пухӑнаҫҫӗ. Канаш хулин уҫӑ лапамӗнче пӗтӗмӗшле тӑватҫӗре яхӑн спортсмен пухӑнчӗҫ. Районта пурӑнакансем те ҫак ӑмӑртусене хавхалансах хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ йышлӑн Канаш районӗн ҫыннисем те кашни ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Паян та эпир вӗсене куртӑмӑр, вӗсен шурӑллӑ, симӗслӗ формисемпе, спорт формисемпе. Яланах вӗсем савӑнӑҫлӑн хутшӑнаҫҫӗ, пӗр йышпала, пысӑк командӑпа килеҫҫӗ хулана. Темиҫе ҫул ӗнтӗ хулапа район ҫак эстафетӑна пӗрле ирттерет. Чӑн малтанах старта сусӑр ачасем тухрӗҫ. Вӗсем хӑйсен тӗслӗхӗ ҫинче чун хавалне, пултарулӑхӗсене кӑтартрӗҫ. Хыҫҫӑн чупӑва сусӑрланӑ ҫавах тулли ӗмӗтлӗ ҫынсем тухрӗҫ. Хӑйсем коляскӑсем ҫинче пулсан та сӳнми ҫирӗп кӑмӑлӗсене кӑтартрӗҫ. Пӗтӗмӗшле каласан кашни чупу хӑйне евӗрлӗ илӗртӳллӗ иртрӗ. Арҫынсен ветерансен командинче эстафетӑн мелӗпе виҫҫӗн чупса тухрӗҫ. Игорь Петров командӑна пухаканӗ пулчӗ. Юлашки самантра чупӑва хутшӑнма эртел пухрӑм тесе пӗлтерет. Ҫапла вара унпа пӗрле Данилов Юрийпа Валерий Васильев чупрӗҫ. Лыжи без занимался тунӑ, легкоатлетикӑпа чупнӑ. Ман любимый дистанциям 1500 метров, 3000 метров. Хулара пӗр хут анчах выляса илмен ҫав дистанцисене. Выступать тунӑ ҫак соревнованинче с 1975 годаранпа. Малтан вӑл на приз газеты за коммунизм пулнӑ. Ҫамрӑк ҫине выступать тунӑ, пӗрре те пропуска туман. Вот халь ветерансемпе выступать хӗрӗх хыҫҫӑн. Канаш районӗнче пурӑнакансем ҫӑмӑл вилпе чупма уйрӑмах юратаҫҫӗ тесе пӗлтерет Владимир Ильин, район администрацийӗн физкультурӑпа спорт уйрӑмӗн ертӳҫи. Хаҫат парнене ҫӗнтерсе илесшӗн тоже пирӗн зачет спартакиада тепӗринде шкулсенде шкулсем хушшинче спартакиада ирттеретпӗр. Ҫав спартакиада пирӗн ҫак результат, ҫавӑнпа пирӗн кунти командӑсем тоже нумай. Но шкул команди ҫеҫ мар, а пирӗн администраци тоже ма участвовать тумалла мар. Халь вот кунта каларӗҫ, ГТОпа заниматься тумалла тесе. Нумайӑш вид вӑл ҫӑмӑл атлетикӑпа связаны ГТО программинче. Ҫавӑнпа пирӗн нумайӑшӗ халь сдавать тӑва пуҫланӑ. Администраци те пӗр с удовольствием кунта команда администраци тоже тӑратрӑмӑр. Канаш районӗн администрацийӗн хӗрарӑмсен командине Людмила Терентьева, Алина Павлова тата Надежда Ямбукова хӳтӗлерӗҫ. Вӗсем пурте ҫамрӑк амӑшӗсем. Ҫавах спортпа туслӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ. Ӑмӑртуна шкул ачисем кашни тӑрӑхранах хутшӑнчӗҫ. Нумайӑшӗ чупура пултарулӑхӗсене туптарӗҫ, теприсем вӗсене хавхалантарчӗҫ. Хучел шкулӗ пӗтӗмӗшле 15 ҫамрӑк спортсмена ӑмӑртӑва тӑратнӑ. Первый мая эпир кашни ҫулах ӗнтӗ Миҫе ҫул ӗҫлеп Хучел шкулӗнче? Сакӑр ҫул. Сакӑр ҫул эпир ҫакӑнта старта тухатпӑр. Эп шутлатӑп ӗнтӗ начальник классем ман хӗрачасем иккӗмӗш команда, иккӗмӗш вырӑн тухрӗҫ, арҫын ачасем виҫҫӗмӗш вырӑн. Эп шутлап хулапа районпа танлаштарсассӑн те пирӗн ачасем маттур. Спартакиада Хучел шкулӗпе эпир ҫичӗ ҫул районта выляса илсе тӑратпӑр. Спартакиада по итогам года каждый год первое место Хучельской школы. Канаш тата Канаш ен хаҫатсен парнисемшӗн Аслӑ Ҫӗнтерӳ 72 ҫул ҫывхарнине халалласа тата Раҫҫей журналисчӗсен Канашӗн членне Александр Васильева халалласа иртекен массӑлла спорт уявӗ пурне те кӑмӑла кайрӗ. Хӑшӗсем ҫак ӑмӑртуран ҫуллахи чупу тапхӑрне те уҫрӗҫ. Вуншар та вуншар медальсемпе грамота хастаррисене лекрӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Ҫӑмӑл мелпе чупас ӑмӑртусен ҫуллахи ярӑмӗ Канаш районӗнче те уҫӑлчӗ. Урожай стадионра тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спорт мастерӗ Надежда Ильина ячӗпе йӑлана кӗнӗ ӑмӑрту иртрӗ. Надежда Ильинан спортри ҫитӗнӗвӗсене кура районти ҫамрӑксем те малаллах талпӑнаҫҫӗ. Тӗнчипе паллӑ спортсменкӑн пӗрремӗш тренерӗ Станислав Егоров шкул ачисене ҫитӗнӗвӗсене туптама, малалла аталантарма чӗнсе каларӗ. Хӑй патне Олимп резервӗн училищине вӗренме кӗме сӗнчӗ, Надеждӑпа ӗҫленине аса илчӗ. Вӗренӳне спортпа пӗрле курса питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем турӗ. Хӑй тӑрӑшнипе результачӗсене ҫитӗнтерсе кайран соревнованисене те выляса илсе Союзӑн сборной командине лексе вӑл чемпионат мирӗсенче выступать туса и олимпийские на Олимпийских играх выступать турӗ. Тӑрӑшуллӑ Олимп чемпионки нумай ҫул иртсен те тренерне пӗрле вӗренекенсене манмасть. Ҫӑмӑл атлетика стартне уҫма паллӑ ентешӗн пӗртӑванӗсем Валентинӑпа Юрий ҫывхарса ҫитнӗ. Пирӗн семьяра ултӑ ача пулнӑ. Надя пирӗн чи кӗҫӗнни. Пӗчӗк чухнех ҫав вара питӗ маттурччӗ. Яланах эпӗ, эпӗ ӗнтӗ Хусанта институтра вӗреннӗ чухне киле килеттӗмччӗ те, эх, Надя пирӗн чупса каятчӗ. Анне фермӑра ӗҫленӗ пулнӑ. Фермӑна ирхине-ирех пиллӗкре чупса каятчӗ. Унтан килетчӗ те уроксене пӑртак тукаласа хӑвӑртрах шкула каятчӗ. Шкула та чупса каятчӗ. Пирӗн Надя тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш классенче уже пиллӗкмӗш класра пулнӑччӗ, наверное. Районта пӗрремӗш место занимать тунӑ тесе мама та ҫырсараҫҫӗ. Ая теп, мӗнле-ши вара ӗнтӗ пек теп. Пӗчӗк вӗт-ха вӑл теп. Халь киле килеп те ӗнтӗ выходнойра. Надя теп, атя иксӗмӗр чупса пӑхатпӑр теп. Эп халь ӗнтӗ ӗненмес. Ҫанта вара чупса карӑмӑр пӗр километр пек. Мана уже примерно пӗр 300-400 метр хӑварчӗ, наверное. Эп тӗлӗнтӗм те хытса карӑм. Ая, теп, Надя, ҫемье хыт чупакан пултӑм теп. Вот ҫам ҫав тет. Апла пулсан ачаранах Надежда Ильина чупма кӑмӑлланӑ. Ҫак талант аттерен лекнӗ пуль ӑна тесе палӑртаҫҫӗ тӑванӗсем. Ҫулсерен Канаш районӗнче иртекен ӑмӑртусене чемпионка хутшӑнма тӑрӑшать. Кунӗнче кӑна килсе ҫитеймен-ха. Ҫавах ҫамрӑксем чупуна хутшӑнса пысӑк кӑтартусене тивӗҫрӗҫ. Чи пӗрремӗш старта 2006 тата ҫамрӑкрах хӗрачасем тухрӗҫ. Кунта финиша пӗрремӗш Ксения Федорова тухрӗ. Эпӗ Шаккӑл шкулӗнчен. Эпӗ чупма. Чупма юрататӑп. Тренировкӑсенче питӗ юрататӑп. Кашнинче тренировкӑна юлатӑп. Трасса ҫӑмӑлах мар. Кросра мала тухакансем ҫитес вӑхӑтра район чысне Красноармейски районӗнче иртекен ӑмӑртусенче хӳтӗлӗҫ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче вара Ямаш Шӑхасан чупӑвне хутшӑнӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Александр Васильев. Хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Эпир сире ҫывхарса ҫитекен Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Эфирта вара ҫитес эрнекунта татах тӗл пулӑпӑр.